Minister Lampe, con e proceso a bay cu nan a acerca Minister pa tuma e cartera di Educacion? E resultado di eleccion 2017 a duna MEP y por hunto 11 asiento y nan kier a forma gobierno asina y ta bou di presion di Hulanda, entre otro, cu a exigi un gobierno di base amplio cu red a bira parti di e gobierno. Pero for di inicio tawata masha cla mes cu enseñansa, e cartera di enseñansa, niun di e dosnan kier a gara e cartera ey. Pakico? Pasobra pone asfalt dilanti cas di un hende, e ta wak e y e por vota pa bo. Pero e fruta di enseñansa ta bin te despues di un generacion, ora eleccion di 4 aña pasa caba. Kemen no tin mucho voto pa gana. Anto ta p'esey, niun di dos tabata kier enseñansa. Anto nan a bisa, "Wel, boso a bin awor aki como un appendix, boso take it or leave it," y asina cu nan a duna nos enseñansa, a nos a embrace, anto nos a wak den nos seno, ken tin experiencia cu enseñansa. Mi a dedica henter mi bida na enseñansa, na ciencia, na universidad, y awor ta logico, mirando nos ideologia tambe, cu ta scoge pa un vakminister, y den e sentido ey mi ta un vakminister pa loke ta educacion, anto asina mi a haya e cartera di enseñansa.